Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Naparaburan tayo, itinaduma-duma at alugading, sirib, siglat, adal, ken bilad. Ngam na pinpintas to pay laeng, iti agtalag, iti pagayatan ti Apo kada tayo. Mangnamnama tayo to pay laeng, iti kayat na, ti pangiturungan na kada tayo. Dahil iti kungkuna tayo, nga panangidaton ti puso, nakem, kenri na tayo, ken kuana. Idaton tayo nga rod ken kuana ti amin tayo, agtalik tayo, kadagiti plano, dagiti panggep na kada tayo. Agdaydayaw tayo nga rod, iti dayti man nakabalin, na imbag, managayat a Diyos. Katapno maikaritay ang makiranod, iti dayti na santon a panagdaydayaw. Bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Dagiti gundaway a nagbiddot tayo, dagiti babak tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si papakumbabaan kona tayo, agkon pesarap, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso hagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
Kumararag tayo. Apo da kami a pamilyam, day talaeng grasyam ti panginanamaan mi. Anan sa tadawaten mi taiwanan na kamkadi, ket sa lakniban na kami adi agsarday taayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Daytoy may basa na dawit ti libro ni Propeta Isaias. Idi tawe na panakatay ni Ari Oseas, nakitak ti Apo. Ti tutugaw iti trono na. Nangato ken natanok, ket sinakpan ti kagayna iti entero a templo. Linikmot dagiti sa tatakder nga mapapoy a parswa. Ipukpukkaw da ti tunggal maysa. Santo, Santo, Santo. Nasantuan ti Apo aman nakabalin. Napno ti lubong ti dayag na. Nagunggun ti pundasyon ti templo gapo kadagiti pukkaw da. Napno ti mismo a templo iti saok, kinunak. Awanen namnamak, na ilunudak. Dakes amin nga gaon iti ngiwat ko, ket agnaida kiti ayan dagiti tattao a narugit. Ken dakes iti tunggal ibalikas da. Ket ita, nakitak dagiti mismo amatak, ti ari, ti Apo aman nakabalin amin. Kalpasan na, timayab nga imay kanyak iti maysa kadagiti parswa. Si gem iti bigang asinipit da iti altar. Insagid da iti bigang iti bibig ket kinunana. Naisagid da ito'y kadagiti bibig mo, ket ita, nadalusan kan, ket napakawanen dagiti basol mo. Nangegkot a kinuna ti Apo, siya sino ti baon ko. Siya sino ti baon tayo, insungbat ko. Siyak ti mapan, ibaon nak, ti sao ti Apo. Kantaan ka ti pagdaydaya iti saklang dagiti Diyosen. Agyamanakken ka o Apo iti amin a pusok. Kankaan ka iti pagdaydayaw iti saklang dagiti Diyosen. Agrukbabak iti sangwanan ti nasantuan a templom, ket agdaydayawak iti nagan mo. Gapu iti kinapudnom ken kinamanagayat mo, ta impakitam a naturay tinagan mo ken dagiti bilin mo. Impangag na kiti mawagak ken ka, pinapigsanak tabileg mo. Uwa po itanok da kanto dagiti amin nga ari dito'y daga. Inton mangyegda dagiti karim. Ikantadan to dagiti aramid ti Apo, kastamet tinaindaklan adayag na. Sangwem dagiti makapungtot akabusor ko, ket isalakan nak babaen ti pannakabalin mo. Uwa po, aramidem amin nga inkarim amay paay kanyak. Agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat mo. Ilipas mo tinrugim nga aramid. Ti maibasa na adot yung muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat, kaya't kung ipalagip kada kayo, tinaimbag adamag, ngayon kasabak kada kayo. Ngayon nawat yu, ket pagbatayan, as ititibker ti pamatiyo. Dayta ti banghelyo, ngayon kasabak kada kayo. Isalakan na kayo, no sa limit-metan nyo daytoy, malaksid no baring-baring ti pamatiyo. Inyawat ko kada kayo ti kang ronaan nga inawat ko. Anatay ni Kristo, gapo kada kiti basbasol tayo. Kas nailanad iti nasantuan na surat, anay tanem ket napagungar iti may katlungal daw. Kas nailanad iti nasantuan na surat, anagparangken ni Pedro sa kadagiti 12 ket 2 nga apostoles. Kalpasan na,
Nagparang iti na minsan kadagiti nasurok, alimagasot akakabsat tayo, akaadwan na kadakawada, ti sibibiyag pay laeng ita. Nupay natayan ti daduma, kalpasan na, nagparang ni Santiago sa kadagiti amin nga apostoles. Kamaudyanan na, nagparang met kanyak, nupay kasla aklamay sa anayanak iti tiyempo, ngawan mang ipagarup. Tasyak ti kanunmuan kadagiti apostoles. Saan pekit di arumbeng amawagan nak iti apostol, tenda danesko ti iglesia ti Diyos. Ngam gapu iti parabor ti Diyos, nagbalinak akastoy, ket natulungan nak ti parabor na. Saan la adayta, ad-adda ti panagbannog ko, ngem dagiti amin nga apostoles. Nupay ti kinapudnuna, saan asyak ti akinaramid, no di ket ti parabor ti Diyos nga adda kanyak. Ngarod, naggapuman kanyak wenno naggapu kadakwada, daytoy ti ikasabami, ket daytoy ti patsenyo. Ti sao ti Apo. Iyapo at dakuma kada kayo. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Iti naminsan idi agtakdak der ni Jesus iti igid ti danaaw ti Genesaret. Nagdidinnuron dagiti tattao nga umasideg ken kuana tapno dumngegda iti sao ti Dios. Nakita na iti igid ti danaaw ti dua a bilog a pinanawan dagiti mangalap anapan ng buggo kadagiti iketda. Limmugan ni Jesus iti maysa kadagiti bilog, ti bilog ni Simon. Ket dinawat na ken Simon nga ipatinga na basit. Nagtugaw ni Jesus iti bilog ket insuro na dagiti tattao. Kalpasan ti panagsauna kinunana ken Simon. Ipatingam ti bilog ket iwayat yo ti iketyo taagkalap kayo. Maestro insongbat ni Simon, nagpatpat nagkami a nagkalap. Awan Apolos tinaalami, ngem no kasta ti kunam, iwayat ko dagiti iket. Inwayat da dagiti iket. Ado tinaalada ket dandanila mabsang ti iketda. Pinayapayan dangarod dagiti kakadwada iti sabali a bilog tapno mapanda tumulong kadakwada. Napanda ket pinunnoda iti ikan dagiti dua a bilog. Iti kasta nganganidan lumned. Idi makita ni Simon Pedro tinapasamak, nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus ket kinunana. Apo adaywanak may saak ama nagbasol. Nasdaaw ni Pedro ken dagiti kakadwana ti kaado ti nakalapanda. Kastamet da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Isuda a kinakuyog ni Simon. Di ka agbuteng Simon kinuna ni Jesus. Manipod ita tattaon ton ti kalapem. Insang at da dagiti bilog pinanawan da amin ket simmurot da ken Jesus. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning.
Good morning, dagitay hami ka parokyaan nga adda tatta. Welcome latta. Idi last week, one of the other week, one din sana minsan na Domingo, kalpasan ti misa dito iti weekday dayay. Napanak ija igit ti baybay agpag na pagna. Adda guyod ti daalis. Kano mapangka makiguyod, ure hanggang agpigpig sa kumkumpet kalaeng, no adda maala ibingayan da ka. Kanapanak mo't ako nuwari, hanyo pagguyodin ni Apo Padin. Lamang gumuyod aklat tamat. Guyod kami. Umasidagan, dadtan ta, nagatidog nga rod. Nay, kasla adon sa mo na ala na. Impaigid may. Ado mo ti pumuraw. Ay di kita may basit mo ti ikan. Ado na ala na ngam di kita mo pampers, napkin, ulo ti munmunye ka, postiso. Anda na kita nga postiso da jajak mo na sino nakapukaw kada kayo at dapay bra. Namno mo jibra ta at dapay nagan na. Jak ibagbagamot ta nakaba. Mabalin nga ron nga ibuson ta jin kakabil jinagan Mantanas Santa Cruz Ilocos Sur 2713. Mabalin nga ibuson ta bra na pukaw di jay bay banja mo inaladan. Nagrigat ti agdalis, nagrigat ti agkalap. Imbag ditoy no agkalap dati mangguyod di motor nga bangkahan. No daytay sigay laeng mabalin laeng daytay balsa nga digaod. Kada iti sitwasyon da Simon Pedro, di Simon, nagmadipay di description na awan Apolos. Uray la kuman butiti mo uno sirsiriwan no anya agatul itan awan Apolos di dalaga imbaga awan na alami apo bralaeng di napay laga kuna kuma. Nadabran di awan sabay mo jamo da kayo ang nakaabot ken ni Simon nga nagbiag na addan. Nagpapanag ko na awan Apolos na alami. Kada gitoy skilled dagitoy. Nalaing da nga agkalap, ta isot indakdakkel na tinawtawid dati trabaho nga agkalap. Napan mo ni Apo Jesus, karpintero, anya nga iti amuna di pa nagkalap. Sa bali di makkalan ni Apo Jesus, karpintero isuna. Katamkin paet ti igna, kada gitoy katalaga nga gaod kada, ikat ti iganda ka kunana. Ipatingam ta agkalap, si kamot na nagriga, tapos ko nam nalaka. Di umuna, di na ni Pedro, agkad-kad, nagresis. Nagpapanag kami, awan Apolos, nagmadi description na, awan Apolos. Na sero, dangarod, kaya nangasaun na sero. Ngamno isot ikunam ko na di yung madlaang. In the end, nag-submit mo laang, submissive mo laang jari na ni Pedro. Inya ti kon ni Simon pa ilanagan na to idi. Kuna na no man pa isot ikunam, ala iwayat mi ti iket. Inwayat damat. Di damat amo nga nasirib ni Apo Jesus, nagipurwak ti agmasen, nagrorwar ti tilapia. Oh, naalada amin advance nga rod ni Apo Jesus, anda pa ilamo ti agmas idi. Nga misuti na pasamak niya, nagrigat nga panunutan. DJ skill, di talent, DJ capacity da nga agkalap, sanaydan amuda ti garaw ti ikan. Kontra DJ pa nagtongpal kini Apo Diyos. Nangabak pa ilaang di isusurot da kini Apo Isos. Ura inaramid da amin nga kabailanda, nangabak pa ilaang di jay panagtalek da kini Apo Isos. Kakas di tayo magkakabsat, adu ati kanya-kanyang talent, adda nalaing agkanta, adda nalaing engineer, adda padi, adda anya na ganan, naduma-duma nga anggulo, maestro, adda inadal tayo, adda day tayo na iyanak tayon ka talento tayo daytan, but in the end, agmanifesto pa ilaang, mga bakto pa ilaang jay, grasya ni Apo Diyos. Mga bakto pa ilaang, napinpintas to pa ilaang ti sumurot kini Apo Diyos. Kaslada ito'y, jak pa'y nag-awawid di ayan may apaya. Maasyanak nga mapanmangkita kadamanong ko. Taapaya, dandani maghatod na gaya tabako dan. Gasam jilaing da nga amuda kasapulan na sibugan, abunwamon, kasapulan na nga palay asamon. Dandani maghatod na nagtudo. Awanan naklap aminan, ado na bartukan.
Nya, kita ammo tayo, adda laing tayo, adda sirib tayo. O no daddumak urehan ta inadal ka adda di natural nga sirib tayo. But in the end, agrelay tayo pay laeng ijay laing ni Apo Dios. Adda may sa ay ayan may gaputa ado kano Eric na. Nga ito akin na tayo maki din Agibilag, agtudo, akasen na. Aginit, ibilag naman agtudo, akasen na aginit. Narorodan paltogak talangit ko na nag-uwan akaadwam tad adumul agtinag kanyam kung namin maluklukwan. Kasi kakabsat, iso da ito pampanunutan tayo, abay ang kasi iti mapasamak. Da Pedro na laing da. Awan na alada. Ngam idi nagtungpaldan abundance of blessing. DJ bilogda kayat na nga sa uwan inaramid da di bilogda sigon ti kabailan da akalkalapon. Ngam idi nagtungpaldan kini Apo Isusen dandan nila mabsang di ikat lumnad di bilogan kayat na nga sa uwan sobra ngam jay dati nga maalala da. Tano ko man yun, di dati nga maalala dala ang tinaaladahan ko mga lumnad di bilog, hang ko mga mabsang di ikat. Kaya na nga sa uwan, uray no adda laing tayo, uray adda sirid tayo, uray adda adal tayo, adda sanikwa tayo. No hanga iso ti kayat ni Apo Dios nga itid data grasya kada tayo awan to pay laeng. Ngem no agtungpal ti ken kuana nasursurok ngem di jay ekspektaren tayo. Nasursurok ngem di jay namnamaen tayo. Tinagmayat nga pagpampanunutan para kada tayo. Apay plinano nga ta ni Apo Isus nga awan maala da Pedro nga agpapanag. Tapno maipakita nanto ti power na into no mapanisuna. Baka mo't inurnong na dagiti ikan ka agpaigid kay pala hangkay ngumumait toy agkalap dadtoy. Idi may imbaon nan ka kunan na pandami so nalan. Plano na nga ta? Uri ka di madam Pedro nagdalyasat da niya. Di mat nagdaluyon. Nakasikawil ni Apo Isus maturog. Oy, Apo, green kan na ilumnad tayo. Inya, relax. Agtalna ka. Nagtalnan. Linano na nga taday, jay. Tapno maipakita na ti power na. Tapno maipakita na nga iso ka man nakabalin. Plinano na nga taday, jay nga agbutang dagiti tao, agdanag dagiti tattao. Dagiti pasurot na tapno maipakita ag manifest nga isuna ka kabailan na amin. Iso nga kung kunan yun unag tayo nga panunutin mabalin. Iso nga uri dayta sakit mo, dayta sitwasyon mo, dayta kasasaad mo. Baka plinano na tapno ag manifesto no agtungpal tay ken kuana addan to dakdakkel agrasya na. Baka no dayto iti stage ti biag tayo makadapay laeng iji daluyon. Wenno adda ka pay laeng nga mangguygoyod di ikat mo nga agkakapsot, di kay pay nagkape, di kay pay namigat, naupay di jeri 6 taon na alayo. Baka adda pay la di stage ti biag mo dayta. Umay pay laeng ni Apo Isus nga isu mangpasardin ti daluyon, wenno mangibaga nga agkalap kay manen. Isu nga uri ko na tayo, anyaman nga sitwasyon tayo, pandemic man, sakit man, problema man iti pamilya, problema man ti biag tayo, problema man ka makasasawa, baka na may mayat to mati sumaro na, amutay nga rod. Di tayo mo Kano, baka adda ka pala ang G-stage nga agwak akas ti ikot nga maupupay. Ngam umay to ni Apo Isus nga dakdakkel to, subsobraan to pay, di itid na. Iso nga anya tinapintas nga aramidan tayo kakabsat, is yun submission. Agtalek tayo, iti plano ni Apo Diyos kada tayo. Self-surrendering, adda talent mo, adda inadal mo, adda diplomam, adu ti achievements mo, adda dagiti laing tayo, diskarte tayo. But in the end, napinpintas to pay laeng ti mangi-submit, agtalek, ti mangi-surrender, ti bagi tayo keng kuana. Tahan tayo mabasa ti plano na. Haan tayo nga Diyos. Haan tayo nga kabailan nga panunutan kitaan nyo, mabsang di ikat, kahit na nga saon, beyond our capacity ti itid na, no? Adda. Lumneden di bilogdan, kayat na nga saon, handa pulos nga napadasan, ti kasjay, ti kaado, tinaala na. Nagsubsobraan. Baka kasjay magkanya tayo.
Baka di daw dawatin tayo. Subsubukan na tayo laeng ngam nakarkaron to di iyag na ngam baka datay pa laeng ijay process. Iso nga tayo titibagbagan na kakabsat na pinpintas latamot self-surrendering. No adda ka man ited mo latakin ni Apo Diyosen. Total trust agtalit tayo ni Apo Diyos. Uray data sakit tayo kung natay nga ron. Baka plinano na dahi tatapno, ag-manifest ti grasya, anya na ganan, rumimbaw. Baka no plano na agraman ta sakit mo, agraman ti sitwasyon mo, takasasaad mo, tapno rumimbaw ti grasya nanto in the end. Kamaudyanan. Tisong mo dito kakabsat, anya nga rin tinapintas nga panunutan tayo, aramidan tayo, kabailan tayo, agkalap tayo lata, agmula tayo lata, agtrabaho tayo lata, nagtalek tayo lahat na kengkuana ngam napinpintas, Apo, aramidag ti kabailak, si kanti makaam mo. Apo, aramidan mi amin nga, usarin mi amin nga laing mo, si kanton ti makaam mo. Apo, itid mi amin nga pigsami nga agtrabaho, ngam si kanti makaam mo. Ngam siguro kakabsat, napinpintas siguro, no kasla kada Pedro, di panagkalap da, di maikadwa nga panagkalap dan ka, handan nga bukod nga pigsa. Driven by the Spirit of Jesus and the giant. At dan di Espiritu ni Apo Isos, gaputa, iso nang ibaon kanyami, ing kami agkalapin. Kano nga tanong, unaantay nga kasjay, hangat nga na may mayat. Nga di aramidin tayon ka, idurduron na tayon ti Espiritu ni Apo Isos. Di trabaho tayon kahaan nga mapilpilit, gaputa, kwarta, sanikwa, sweldo, panakaiday-dayaw. No, siguro no, napinpintas siguro, unaan tayon. Sakbay na tayo nga ibaon ko man nga kapamindwa nga agkalap ka di damo nga sarwag tayo ka idurduron na tayon ti espiritu na. Di maikadwa nga pa nagkalap da Pedro ka haandan nga bukod nga diskarte. Haandan bukod nga laing. Di pa nangidurunan ni Apo Isos kakas di kumamangatakan niya tayo siguro mas umununang bas nalamlamang tayo. Anyaman nga aramiden tayo panakilangan, panagtrabaho, iti unag ti balay, iti unag ti trabaho, kadagiti gimong tayo. Siguro na may mayat no, di espiritu ni Apo Isusen, ti mangidurduron kada tayo. Haan nga espiritu ti kwarta, haan nga espiritu ti pamadayaw, haan nga gapo ti pulpolitika nga makabisit, no daduma. Di ko Apo Isus, ti kandidato tayo nga kanayon. Dahil ko ti mangidurduron kada tayo, siguro na pinpintas na unaan tayon. Aramidan tayo dagiti nga banbanagan para keng kuana. Ngamin ammo tayo nga adda na may mayat siguro ngam di damo nga itatapog. Ala nagpintas ito ibaga na isarwag yo ta ikatyo. Uray pa namnamaan tayo nga awan maala tayo bayan nyo ta isunan to timang punno. Uray pa namnamaan tayo nga nakapsot tayo bayan tayo nga isunan to timang punno. Ala aramidan tayo kumada ito iti espiritu ni Apo Isos. Amin nga aramid na pintas no isuna timang idordoron kada tayo. Panagtalek, panangitid ti bagi, panagtungpal ti pagayatan na. Uray pa'y no hantay kabailan nga panunutin at da plano na nga napinpintas nga aramidan. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti may sa nga Apo an Kristo, bogbogtong nga anak ti Diyos, nagtao iti ama, ti sakbay iti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao iti Diyos, silaw ang nagtao iti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao iti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng ti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamat ana ilansa iti cross gapo kada tayo. Nagtutuok ket naitanem. Nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umayto manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag,
Isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ado tinakalapan da Simon ken dagiti kakadwana iti panagtungpal da iti bilin ti Apo ang mangiwayat iti ikatda. Ipakita da ito iti ayat na kadatayo nga agtungpal ken sumurot iti pagayatan na. Agkamang tay nga rod ken kuana anapnon pamati ken panagtalek. Ket iti tunggal panggep ko na tayo, denggem Apo ti kararagmi. Agpay ti simbahan tayo, nang runa ken Santo Papa, dagiti obispo ken papadi ken relihiyoso nga agtultuloy ti anepda mangisaknap, iti naimbag adamag ket adupay a tao ti mangawat ken Apo Hesus sa Kristo. Kumararag tayo ti Apo. Denggem Apo ti kararagmi. Agpay kadagiti mangiturturong iti gobyerno tayo, nga ipangruna da mga agtrabaho iti pagsayaatan ti kaadwan, saan aket at ti kabukod da panggep, kumararag tayo ti Apo. Denggem Apo ti kararagmi. Agpay tigimong tayo, takanayon maamiris tayo ti kay papanan ti panagsisidnaranay, panagiinnayat ken panagtitinulong, tapnog balin tayo anapudno nga pasurot ni Kristo. Kumararag tayo ti Apo. Denggem Apo ti kararagmi. Agpay kadagiti agngayangay nga agpadi ken sumrek iti kinarelihiyoso, tamataginayon ti gagarda sumurot ken Kristo ket agbalinda mangalap iti tao iti masakbayan. Kumararag tayo ti Apo. Denggem Apo ti kararagmi. Agpay kadagiti kakabsat tayo pimusayen tamaragpat da kuman iti gloria ti Dios, babaen digiti kararag tayo ngagpaay kadakwada. Kumararag tayo ti Apo. Denggem Apo ti kararagmi. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Nangruna ti pagyaman ni Cristina Haramilya ti panagkasangay na, ni Eleno Boy Haramilya, kastamot ti panay karkararag dagiti minatay ti kararua da Josefina Presto ken Maria Ablang. Apo mi a Jesus, simurot kam ken kababaen ti bunyag. Ammo mi akanayon adenggem dagiti kararag mi. Italek mi ngarud ken kaamin dagitoy adawaten mi, ta makipagbiag ken makipagari ka iti Ama ken ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana.
Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. May paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos nga apo mi pinarsom dagitoy tinapay ken arak, tapno saranayon da tinarasi abagimi ditoy daga, ipaayo mo kadita pagbalinem pa ida saranay ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kao apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios ta pinarsuam dagiti amin nga adda ket inornos mo ti panagsisinnukat dagiti panyempo inaramid mo ti tao a mayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapuanam iti kasta kassunom iturayan na dagiti amin na pinarsuam ket daydayawen naka kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga apo mi anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Udno unay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mingarod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ipaaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken di kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ti impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, di tibagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na ana Diyosan, laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi a pimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga, makikadua kam to kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami,
Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo. Kapya ngaggapukan niya, ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ikapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba, napnuan ayat, napnuan panagtalag iti pagayatan ti apo apuso, ipaaytay nga rod ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Yeah. Cordero di Dios amangitkan, kalagitimas pasultinobong, kaasyan na kami. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. At toy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanya, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa.
Idi maikadwa nga nagkalap da Pedro, ado ti naalada, damot project tayo, barbaring adumot ti maala tayo, dahil second collection tayo niya. Adda project tayo, narigat mo nga iyasa tayo amin, ginangtid ti simbaan tayo, iso nga agtitinulong tayo, agsisinaranay tayo, mabuo da gito nga project, awang pa'y ti tugaw ni Apo Padi, ado pa'y ti kurang na dito'y unag, iso nga dahiti ka driven by the Spirit of Jesus, dati nga panagkalapan niya, barbaring narabrabuyan, aramidan tayo nga rod ti second collection. I am the word that spoke and light was made. I am the seed that died to be reborn. I am the bread that comes from heaven above. I am the vine that fills your cup with joy. Take and eat, take and eat. This is my body given up for you. Take and eat, take and drink. This is my blood given up for you. I am the way that leads sinners along. I am the truth that set the captives free. I am the light that raises up the dead. I am your peace, true peace I give to you. Take and eat, take and eat. This is my body given up for you. Take and drink, take and drink. This is my blood given up for you. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo anakiranod kami iti maymay sa apadaya. Tapno madigdigan ti panakikaysami ken Kristo, ipaay mo kadi tamamataod kami kadagiti bunga ti pannakaisalakan ti lubong. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagbit, Apo. Umunalaunay, pagyamanan, ti tulong yo, iti daytoy mga maituloy manen nga project tayo, kadagitay mayat nga voluntaryo at tumulong, silulok at ti opisina, para kadagitay umay nga project tayo. Pagyamanan tayo mat dagiti nag-sponsor, iti daytoy na Santuan a Misa, pagyamanan tayo mat dagitay imay nang iburay, iti talento da nga nagkanta, dagitoy dagiti gagayam tayo, from Canton City, da Ma'am Chirilo, da Ma'am Regine, da Ma'am Tess, ken dagiti kakadwana, at dapay hanga nakaumay. Pagyamanan tayo dito nga iyo umay damat panangiburay ti talento da dito ayan tayo. Palakpakan tayo man ida po. Sapay ko mata day tala ang tirugina. Nya? Nampay nga aglip-lip pas. Tumakder tayo.
Ti Apo adda ko mga kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na kenti sirib a pakaisalakanan nyo. Adalan na kay kumaadi agresat kadag iti pannorsuro ti pamati ket pagtalin na eden na kayo iti panagaramidyo iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanto na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.